Mantan tengok anak tu kontraktor ni. Dengan dia sedang nak kakam mentah. Barang kena orang mentah. Kalau ni, kalau sedikit cerita orang ini. Di wilayah pusat perkat yang saya kertengnya. Kanyotrap Youth Council ringkat pet ki engineer jong katanat PHE bat PWD negasngi klelet banjurip ya kajing sniu kasurok hakat hain maulai kabala penthut ya kalet kawan jong ki paip ba namar kajing penyat ya ki paip na kasurok. Kani kajing jurip kelas sedang nalat Food Corporation of India ter syadu maulai petrol pump ha kabaki engineer jong katanat sarkar kila saki dalaki jongki khamat ya kajing snio shabapalat put jongki surok namar kajing mi ka lingba ki pipe bat kajing bam yo ban maramon ne ban siang rong ya ka surok namar ba katanat PHE kampat dep ban pendai lut ki pipe ki bahe lingba ka scheme sam bam di Greater Shillong Water Supply Scheme. Unong yalam ke HYC Maulai Circle uba donbok lang harling do ulaong baka daw ko bla pelong ban jurip ya kani ka surok kadai namar ka jing uat jing nam jong ki pat ba halor ka jing snio shabapalat put jong ka surok kabala penthut ya ka let kawan la ki basyong da ki kali ni wat ya ki bayat da ka kejat. Mantan tengok anak tu kontraktor ni. Dengan dia sedang nak kakam mentah. Barang kena orang mentah. Kalau ni, kalau sedikit cerita orang ini. Di wilayah pusat perkat yang saya kertengnya. Train ko. Barang beri ubat di bentre kan ya. Kalau untuk quality work film tu welding. Untuk sedikit cerita tu nara. Dengan mitra kata orang bentre itu. Ajing buat ini kalau sendela naik ada kontraktor dia. Ya, pinakom no. Kung no, namarngi pale, you kena ka building dengan nakom no. Probably ketika ka life jong upay pero kala larim. Tega kini ki rukom laying jong upay pero kilalong expose overground. Tega tajing ya kali shroom terlalu betul. Sebab dia leakage. Dan la kelinti yon blackness. Yung ni kontak sa moment. Yung ni no. Okay. Kemudian yang manfaat yang ada kami kan. Nana spot tender. Spot tender means emergency. Dengan try ba ni ganti ba ya emergency mutlak. Restoration work dan anyway ibadation ni kasay jong kani kalong road upaya ko petrol pump in haban complete say kitu ki bay lapis ni ki bay jadi investigation and in haban le restoration jua dan in haban complete kita ba taksa nama nak kerkunci hakaran kerja yang kuat bakin depli ki pipe ki le restoration works dan kita go ahead beti manli pipe dia kowe gede kalong ba kuslap ting men la slap haban stop no pula wash no slap ru ki kendo empat yo ban le ba restoration dalam ban le kakam kalong kapun bet ki pipe ki bon palat hang ni akan nikasai ke berwanca petrol pump kibun plat kipai ki balong crossing dekat jinjar hai haban le manual dia and JCB dia dalale JCB la jendat no kipai dan ni hak prepare semua imla ban go ahead bet ban proceed dekat kam ban ong bet ban inya chakmat bet untuk kam haban repair saya kibai la personil ni target bet ke Cinsha ni target September tambah kala tak dau slap tinggi haban complete no mentai dia setang arsi bangin complete ya udah na main haban pendap saya ke restoration di mentah tengam tharai bang slim show namal ba kaslap rularang tin haban le na udut kung
yang dewan tab iki pipe support Iwi kontraktor Iwan Mauro adu apa modat baki lah deblut. Isa ini isa sang ini iwi kontraktor Iwan let nang nena nang pedeng apa. Betul pom sang itu. Nakaliang jung pildi kuma PE nanti ni po FCI kaya jung jurong jung srok kada like kilometer ke bangila ke BMBC pila i ke jung jok ke jung pra jung dia srok kumpan siom no bot tre ru kla dai ban tre ngi hap sulong no pedang bre bangi ap ya ka por bat kaya jung ka PC mar kuma PE meta baki le ki pipe gilong support jung ka surok larangi stang nong iye kanika kam juga BMBC nang tabat kidon kini dal su benya na po katai ba connect bat ka highway lada kalik pada na kini ki pipe te kanam long hi su namar ba kat competing experience jungi na ka pildi bat ki staff junga kalong ba hadin gilali ki pipe ki le biang ka testing aron ga leak dem na ka leakage kalau dan leakage kami biang itu ka layer ka restore tegi hapti biang hap seal biang hap fix biang nakaliang jumi tingi dakwa kalat di kini line departments ki PHE kamtam dakila long ready ban ano ingi sino ekipa pipi bat nginiat no sakmat ka kam kaniti nadu ka program bagi IPC ru tingiru nakapos ke Polri ya kontak ya coordinate bet ki SGO jongka PC bet ki GE tingil ai kapor kala biang soba de nang tapi sa iya kedak bisdang nang tin po which means kaban kran bagalong ba silut ki ki leakage mar karong kan wan omonta te kini ki stretch baro kini ki kontraktor ngil ong bakan kamkloy te nakaliang jongka PCE ya kini ki jingle kini ki main part balong apo surok ru kata kambut kin kamkloy namar bangin yo le ya garok namar gindayo le ini karong halot ki trends kita mut masale ke BM mat ke bisi ka PHE tengin dokumen hin markane diga ayom bangin tre ya ka rong tengi kwa ya tahi namar lada kadon ke leakage men song PHE ban liap lada kadon ke leakage ki ndang tre rong tengin pelat teng itu jaka kumba don manu ong re kanam long maka kan sa stambiang itu ki metal layer jungi kan sa penmi biang itu siap bede ki blindage kanam don ke diskat tapi siang yang ke BMBC ka BMBC ka mut pinyo e ka riding quality nginem yo ya ta ka bangi trang bangi ka pildi tingi abstang ya ka signal lagi bikin ong ngila seal ngila biang mut ki pai tingi niat us kemat ba nalian juga HYC ngawal circle ngila penlong ya kenika joint inspection tak bangi la khot subha ya ki officer ki engineer naka tenat piludi lawan di mata UAE nakliang jong ka PHE investigation division naka PHE investigation division lawan BDE harikat nakliang jong ka Greater Shillong Water Supply scheme lawan mi na i way of ibdai GE te ngasko pani thui pi banang liang jong ke HYC Malay Circle ngilai jiyo ki complaints na ki bopon ki dok shok shnong ki ban chi padan kam ban lek ban wan lamang surang lakalong ki bayat dak ni lakalong ki bayat kali te hakan rew trek jong u jeleu jong 6 tahun senam ngilai yo ban ikendo ya iba kan mudai kom i executive engineer jaka social division tinglai kran sibut ki ibat i te henry ka syukut no ka jikran namarba ngem sumlala ban ikendo saya kini kiwaiki parlot ki badan haka trat PHE nomor baku melong hi kapelu di nadok ketu kepor ke ong ba nging la damang ba ya ketika sulong long round road mulai ke ba sedang nadok mulai petrol pom hadu on depo yeng mane jongga balang presiden Mauro ladap ban sanction ban le daka BMBC bat le si kata ke sulok kata kepor kan long sya ke ba itnat bat ngilak ban ya nujor bat kini National Highway Road ke hendrai ke ba ngi kran adu kasngi ngi iba nakliang jongka department kam simna laban penkongo ya ki we par ki department nakaliang peludi kam simna penkongo ya ka PHE bahkan maramot syai ki pipeline sama bakidan nak deng jong ini pipelines ki ba kadar ka leakage jadi to daw mentang kaski naliang jongka HYC ngi khotlang
kalau along ka spot inspection ban yu ido jong man di mentang ngasukan ban nagliang jong PHE kabomot nagliang u SM engineer mana ula yu ido jong mat kan utli kidikej kabangi nyo na do nang tina po mulai madabaki na rastran ter hadu hang ne bar hang hi romro kadang dan square per kidikej di nagliang jong ka Greater Shillong ro kileit ho pa ka likej hi kadai ka jongki kalong bet na do interboji sidrong de hongi kemangi i mendai mensengi isut ho ba kajing penyaj obi kadai lembaga investigation division tinggi sukumen ba nagliang jong weni ki amsa ulok pedang ba kadon sisa kajing bomhun ha kajing pentre ya kenika kam lomba kontraktor bat ula terwala ni ulat hot ling ba nangi ba la de yo ki brek bobiang an le no dom dam lan en step no ini kam nomar bangi sut ho ba haka hai ni ki kinat por beladap kinong lek nong wan la dengi kerani ki di driver local taxi ro kila ot la khnyum dan preng jong ki ong nyimpan sik bang hapan sim no ya ka dor ya ka bangi sim masyal si sporting ka hapan sim no arporting ka namang ila hapan ya first gas kan dia ki ong unik sura te nasusun ai la dengi ya pai den hai ti por liur dak jur bo islam kanung jo ki jing accident jong ni ki arsaka tengi pai ro shi kinong lek jeseng mana kini ki kindiat panai bela dap kita kinong lek jeseng hakaba kimi ki kret na yang balek jeseng ren poi hakaja ka kita kini likej kawan ka kali ka ya stat pat lasit ki hapli pai na shi kini ki jing ot ki jing knyom lan ne ki jing pen i jong pat ba sangi de menta ka sngi na leng jongi ngila thot lang ye kini borok lai li department kena ba kin sut ho bat kini i bakal department jong ki katrai kam kumlo lembang de kesorok mulai long round ro te hari ke por menta ngisudon ke jingker pa hot ko mapitep mentang la di por telang men hari por liur kadon ke jingte kadon ke jing skit jong ki arshaka lan de jong ki kalir lan de ke jingam jong ki trok heremda por telang kala dan sa pumpum ki nong di dukan lak anu telisu di dukan pipet ni stan bos mene kila kir sedik plastik di transparent plastik te ke jing ketu jingker pa ka jongi nangliang jong ka HWC mala circle kalong ba por khoi kini lai tili department kidai bandan ya kata gaji sukhya namar baladangi yo usulok ubah ubiang kamut mdei tang ka piludi ke government ka PHE lane kiwe pat kinong lek nong ani sulok ki kemen tingi kentu yaki bakin penkloi no igini ka kam bat ha kaju ke por kidan ki kam ke baladam ko manglai i mana kidan ki kam ki bala pendam lingba une u white blue lane u pait jongka Greater Shillong tingis kerpat yaki bak soba bikin marmot nak wud dan ikam keloi namar bangi pak bani i ba kini ke sulok jongi kitu ki mau lan kitu buat ki pait so ki pelami sya jerong kini bandan hapo lan kini bandan lomba ka jingtap lan katap sulok tam kendo ta kata kali ka jingkat pat nang leng jongi bat ngingit scam ba lada ka PHE leng ba ka investigation division bat ka Greater Shillong ka peniklo ni ka kam ngang scam ba unong song jong mulai how ni shop December let's say nglayo ya ka surok ka paka ya ka ba lesingin sungtenan bat ka jo ka por so kemen banang leng jong ka piludi menero kiti dani bentang hang te ha janlom jingdam Presbyterian Cemetery hang te kila ay ka bentang ba kandon kadrin napo bat kan ya footpath na jong bat let's say kandon ka jing internet ya kinong Shong jong mulai anda ladap ya ketika BNBC.